Enn nouvel fek tonbe yer, pri lesans finn res insanze, malgre nou konn lakonzonktir ekonomik. Donk, ki ou panse lor lefet ki bann la inn gard le pri insanze? To kone, mo bizin dir enn zafer. Samem ki bizin ena bann dimoun ki konpran ekonomi enn tipe. Depi ase lontan mo pe dir sa, pa zordi zour. Avan mem bann lezot pei ti bes zot pri lesans. Si li ti bes pri lesans, li ti pou redonn enn dinamis lekonomi. Li pe fer lekontrer. E tou bann lezot pei inn bese la. Zis Moris pa bese. Kifer? Parski li pou servi sa lamone ki ena la pou donn brib elektoral pou lot eleksion ki dan kwin laport la. Dokter Ramgoolam, mo poz ou enn dernie ti kestion konsernan lindi, konsernan bann dimoun ki finn nome dan seki zot inn fer lindi. Wi. Ena dimoun res etone ki pa finn ena bann madam parmi bann dimoun ki finn nome lindi. Me mo fek dir sa ansien prezidant la. Mo pa kone kot zot inn tir sa linformasion la. Se fo. Se absoliman fo. Ena madam dan biro politik. Mo pa kone kot zot inn tir linformasion la. Wi. Dernie fwa, ou dir pe inport X, Y, Z vinn Premie Minis, ou vinn rezim Jugnauth ale, eski ou pe dir... Non, toultan mo'nn dir sa. Mo krwar seki inn arive lot fwa la, ler mo dir, ou pa met enn komandan pou sa, ou apre ou dir li sorti apre eleksion. Dan enn fason koze sa. Me personn pa eternel. Mwa, seki mo le, se prepar larelev, me pli inportan, fokis lor seki nou ena pou fer. Toultan mo dir pa bizin konn fer diferans ant lafore ek larb. Pa get divan nou nene. Ena enn koze ki dir ou, enn gran saz ki dir sa. Kan li lev so ledwa, li pe montre lakouzinn, lalinn. Me get lalinn, pa get so ledwa. Ena dimoun get ledwa la. Mersi. Ale.